dipol kaham jottono tini ang tebui sanong bwskango tok bahan songui phunuknai tok bahan bai igo chakumrano hingke tok bahan songtani ang oro rwnai mosla sutui hingke omo jira omo moso omo som omo risum omo hasing moso gathang bo rwnai kisa hingke obo pejo hingke ang tabuk swkang o chakumrano helebui hagrana o chakumrano helebui o mosla no swkang guri khlaina hagrana hingke tabuk iko karai tungkha hingke tak thok risine ang mani parang ora elachi kan kachum dirika hingke oro tabuk rwnai ang दालचीनी bai long ito risine piaz pakai piaz putar ini piaz kokar ka ini kata umma so kita badang mani pore to kacak badang mani pore angoro runai tak mosla oro joto eksange puri kibai kang moso sutui hingke tei hasing risum tokon ekloge puri kibai ka oro tapi ko mosla badang ka eta mosla badang mani pore angoro runai chakumra na swkang jering hagrana और किसा कम खाइए तो चाकुमरा ना swkang jering hore তারপরে চাকুমরা মজুন করে খান tok bahan resina hingke chakumra mojin hagbage ang oro resine tau som ria hingke mojia hingke bonang srap tak kholobi tongrana tabuk kholobi tonmani pore tak sabag ka hingke chakumra munka tabuk ang oro tok bahan mele khai chontang no pag resinai tabuk 5 menit moton kholobi tonman pore ang nangka na bahin ka kita kita chakum ka rontung tige labo ka hingke tabuk beti kisari mangka phi kabang khlera nangla datang teh sabta tomai kari mangka teh kisa saklobi tongrana hingke bahai ingjak bai kha anio tok bahan songmani chakumra bai tok bahan songmani no hingke jodi no chajagui tongbai khake tei ani yakni songmung tebo naina mujungkha hingke kisa like share tei subscribe khlaibai jadi hambai।